Time out, please. Time out, please. Après, pour le record de poitrine, c'est à l'accueil. Steph, Steph, next time, fake and leave the elbow like this. You do the fake, she jumps, you leave the elbow. 12, 12, Vichy scored. 12, aggressive. Allez, allez, allez. Reste free. Allez, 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 encore, allez, encore. Allez, encore, encore, encore. Hey, wait, three, three. Allez, défense, défense, allez, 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 allez. Uei! Uei! Idiòte! Allez, va! Chupitz coma tu, debilo, ja d'en When you learn the sets, you will play. Go back, Steph! Steph, go back! On revient, défense contre les joueurs. On peut pas marquer. 10 seconds. 10 seconds. Sada. Just press to red. Salon. Red open. Just press. Les deux choses en face. Help! Help! Cinc, quatre, trois, deux. Vite, partage encore. Allez, allez, allez. Camille, Camille, elles sont dans la pénalité, mais elles ont toujours l'agressivité. Allez. Kaina! She moved like this. Allez, grande, allez! Allez, là. 8.